Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov ntawm no yog Hmoob Los Tsuas na, lawv nyob rau lub zos Roob Pub Thawj na. Lub sij hawm no tab tom sib tham zom zaws hais tias yuav ua li cas thiaj tau dej haus no na. Sib tham tias yuav mus ua rau qhov twg rau qhov twg no, ib leeg npaj ib rab xuab, ib leeg npaj ib rab hlau, lawv yuav mus khawb kwj hoob dej na. Qhov lawv yuav mus khawb ntawd yeej deb kawg nkaus li na. Thaj tsam ua ntej yuav los txog rau hauv lawv lub zos kav yog 15 lav kev nkaus na yom, 15 kilomev na. Cov npaj xuab npaj ub npaj no tab tom npaj tuaj mus khawb zom zaws na cov no na. Khawb kwj hoob na, qhov ntawm no na, khawb tus hoob no puag nrad na. Kuv coj peb los mus saib hais tias khawb li cas rau li cas thiab ua li cas rau li cas ua ntej dej yuav los txog rau qhov chaw ntawm no na yom. Khwv kawg kiag na, ib leeg khawb ib kab, ib leeg khawb ib ntus na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xav kom tus hoob no koj tib leeg khawb xwb os. Xav kom tus hoob no koj tib leeg khawb xwb os. Deb tas tas li. Peb mus saib ua ke na yom. Ib leeg khawb ib kab zoo no na, ua ntej yuav tau dej haus tsis yooj yim kiag na. Tsis yog tias kuv thaij rau nej saib xwb, kuv los yeej tuaj mus khawb sab kawg nkaus li thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Saib na, cov khawb coob coob ua ntej nram no na. Kuv tuaj nrog lawv ua tus dej no kav yog tau ib lub hlis nkaus na. Tuaj khawb los sab kawg kiag li thiab na, av tawv thiab, tej qhov mas av muaj pob zeb kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb khwv npaum li no los yog vim peb tsis muaj dej haus na. Yog tias peb muaj dej haus thiab peb yuav tsis khwv npaum li no na. Txawm li cas los kuj yog ib qho zoo, thaum yus ua tau dej mus txog vaj txog tsev lawm yus tej me tub me nyuam lawv thiaj tau dej haus ya ywj siab, tau dej siv ya ywj siab kawg nkaus li. Txawm li ntawd los peb ua tiag ua na, tsis yog tias kuv yuav thaij thiab saib tso rau nej tau saib xwb, tab sis kuv los yeej khawb thiab yeej ua sab kawg nkaus li thiab na. Nej peb saib na, tawv kawg kiag na. Cov poj niam na, cov no na, lawv cov txiv tsis khoom tuaj ces lawv tso cov poj niam no tuaj tib si, cov poj niam los yeej khawb heev npaum li no thiab na. Ib leeg khawb ib kab, leeg khawb ib kab na. Ua ntej yuav tau dej haus tsis yooj yim kiag. Saib mus seb mus cas os. Ib leeg khawb ib ntus zoo li no. Cov txiv tau zoo tso cov poj niam tuaj khawb na. Poj niam lawv yeej tuaj khawb tau li na, cov txiv neej lawv khawb ntev sab lawm ces lawv pauv cov poj niam tuaj khawb thiab. Muaj zog kawg los, xuab thiab yeej xuab hlau rau sib ntso tawv kiag pob zeb, pob zeb thiab xwb, rau hlau khawb nkaus xwb. Tej qhov xuab khawb tsis tau ces sim hlau khawb xwb na. Sab no tsis muaj pob zeb yom. Qhov phom ces rau xuab khawb tau, tej qhov tawv ces khawb tsis laib li na. Ib leeg khawb ib ntus li no khawb txog rau thaum cab xaim thiab faus xaim, faus cov xaim dej tag mas thiaj li tau dej haus na. Khwv kawg kiag na, ib leeg khawb ib ntus li no na. Yooj yim kiag. Ntu puag nram no los neeg khawb coob kawg li thiab. Ib leeg ces xav mas khawb ib ntus dej mus no thiab. Muaj kawg. Luag cov ntawd luag yog khw yog xib fwb los lawm luag muab hauv vaj loog kub coj los tam xaib na. Muab pub rau lawv, lawv cov nab muag lawv. Coob kawg li ne. Los pub pem los txog puag nram no. Av tawg yom. Tsis caij tus nas av tawv tawv. Tag no haib kawg, ko no, ko hlau xwb, ko xyoob ko ntoo. Muab puas ntoo no li ntawd yom. Txoj xaim nkhaus lawm yom. Nws khawb los deb kiag li yom. Poj niam tus khawb nkaus xwb. Leej txiv neej khawb li. Tuaj sab yawg. Ntsia mas ntxim sab tas tas li. Tsawv tshuav puag tom no, tsawv mus puag tom no. Los hla kiag lawv cov teb ces no. Ib leeg khawb ib ntus, ib leeg khawb ib ntus li. Twb muab luaj tag ntau ntau lawm twb tsis hais cas. Neb xov no twb tsis luaj los hais. Ib leeg khawb ib ntus cas lom zem kawg yom. Khawb ib hnub cas tsis nkees thiab. Ib leeg khawb ib ntus, ib leeg khawb ib ntus cas lom zem cas tsis nkees thiab. Cov nqug plias nyob nram tsev mas tseem nkees, tuaj khawb pem no cas nquag. Coob leej pais rau peb mus tau. Nqis hav kawg kiag, ntsaub li rau puag hauv li xwb. Peb cov neeg khawb ntawm no kav yog 30 leej na. Ib leeg khawb ib kab, ib leeg khawb ib ntus na, txog ntua qhov no ntxhab kawg kiag li. Nqis hav kawg kiag li na, ib leeg khawb ib kab no ne. Zaum no ces los zaum pawg lug li xwb na. Sab kawg, tus zaum li cas muaj, tus so li cas los muaj li na. No nqis hav thiab raws roob no rau puag nrad li na. Thiab thiaj siab ntev lawm. Cov txiv neej siab luv luv thiab tes hnyav hnyav. Vim yog ncaj zog ces ua kom ncaj tshauv. Tau kiag txoj kev no los tau na. Tsis mus deb tom ntug kev tom nej heev los tau, tau txoj kev no tau lawv txoj yog. Tsis muaj neeg tuaj los tsis muaj neeg mus. Ib leeg khawb ib ntus li no sab kawg zaum pawg lug li xwb na. Lub sij hawm no tab tom npaj ces muab tsheb na, qhov no yog lub tsheb na, lub tsheb yuav thauj cov xaim dej no los yog kav yas no coj mus ua dej haus na. Cov no ib leeg npaj ib rab hlau, ib leeg npaj ib rab xuab li na, cov yuav mus faus xaim dej na, khawb los tshwm plaws rau txoj kev loj no. Hnub no na lub tsheb no yog lub thauj cov xaim dej no tuaj mus na. Qhov twg tsheb mus tau ces tsheb mus na, yog tsheb mus tsis tau ces cov neeg kwv lauj, ob leeg kwv ib pob lauj no ces muab dov li no na. Peb saib na, muab dov li no na. Dov lauj, ob leeg kwv no sab kawg kiag, nce toj nqis hav xwb, sab tshaj plaws li na. Yog no na, sav sav ceg xwb los yog tseem tuaj tib si na. Ceg twb tsis zoo li, kav ceg dam tas li los tseem tuaj ua dej haus thiab vim yog tsis muaj dej haus na. Peb saib mus ntxiv saib zoo li cas. Cov siv xaim dej no na, dhau qhov no lawm ces coj mus txuas dej na, yuav thuav na, toj xaim dej na. Ib co thuav pem toj, ib co thuav nram hav na, thiab yeej na, thiab thab na. Cov no cov npaj faus na, cov poj niam no lawv npaj faus na, ho cov txiv neej cov no yog lawv tab tom npaj thuav txoj xaim dej no na. Ob leeg peb leeg cab ces ob peb leeg thuav na. Sab kawg kiag, cov no na, cov faus na. Cov poj niam ces thaum khawb mas sab kawg, khawb tag los tseem tau tuaj faus li no na. Ib leeg faus ib hlau, ib leeg faus ib hlau na. Cov no dej los txog ntua ntawm ntug zos, sab kawg kiag li na. Ntej yuav tau cov dej no los haus na. Dej ntshiab kawg kiag li thiab, ntws si tsis muaj txo li na. Cov neeg ces sab heev li lawm zos Pawg Lug no na, tsis yog tias kuv thaij rau nej saib xwb, kuv los yeej tuaj khawb sab kawg kiag na. Kuv los yeej nrog lawv khawb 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 sab tag li thiab na.